Caan ṭha caan sunglawi kan sentu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. Kan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min kut kan tlaih hna. Bawipa nih ṭhabik thluachuah pe ko hna seh. Kan dihlak kan ṭhu lai. Ka van lam mi kha ṭhu san ngai na ruah le kan khua kum lio le bang ah cun zan khuadei ko lam mi minung hna per hna ka per ter le i ter le per bak mi ka si na. A kil in khi ka tiang khi voi sarih hna aa let mi ka si. Mah te cun ka Lai lei tuang cu nan theih le hnawm taktak mi sut the ka nih a herh ahcun tia ti si ko le herh ahcun lam kha cu Pathian nih damnak kan pek ahcun kan nih cu kan damnak si kan lam lengmang nih kha si ko le. Amah belte cu kan nunau pawl hin ka ser tuk tikah khin ka tlinh tawn lo le kan khua hna voi li nga lamkul ka hel ka tha hi dih hmang ka chei tawn lo lam khi khi si tawn le ka chiam ma si Pathian nih kan dawt in Khrihfabu damnak Bawipa nih kan pek atu lio hi cumpi tlangrai tam tuk lio a si cu chung zongah dam lo mi zong si her in ma nan rak ra cio hna i ka hmun ah nan van telmi hna ka hmuh tikah ka lawm tuk ti kha van chim ka duhmi si. Pathian nih van i pumh lo ngaingai hi ai pum tawnmi nih cun sia rem thiam lo i inn i va ih tuk hram tuk dah ti lo ah hin cun nan van rak tenmi hna hi a sunglawi tuk ti kha van chim ka duhmi si. Pathian thangṭhatnak hin thil dang kan i ngaichih lengmang tawn nain biakinn kal thlacam hi ngaichih ti thiam lomi si. Kan zuam na lo bu tein kan vai hnek ko hmanh ah khan thla kan va cam tik kan ṭin le cun lawmhnak tal kan hmu. Hallelujah. Cucu a mak tukmi si. Kan siapa pakhat a chim a hmaan tukmi cu vawlei ah hin a kan lem thiam lomi cu ṭhatnak nih kan lem thiam lo ti. Nan a kan lem ko tu cu zei si ti ṭhat lonak tu nih kan lem lengmang. Pum zong hi voikhat i pum lo ko ning ti cang hai khi pum duhnak lungthin a um ti lo. I pum lo lengmang khi mi a lem ti si. Sinatein ṭhatnak hi cu a cang ko va ti lengmang khi a har tuk i ṭhat lonak tu mi a lem i ṭhatnak tu hi cu a hnek ni hnek chung hau. An chim tawn Kawlte nih an ti le an cu an rak chim le a si maw si lo te va theih thla capo an sehmi si. Voikhat cu Thantlang ah lah va cho ah khin min thlennak thlennak a tuah hna te si biahleng kha a tuah hna i facang ration tun kai phurh i ka ba tuk cang i la va cho ka kai ka tha bak a dih cang i zeitin thla inn ka phanh khawh tiah ti nai nai din an ti si lo na thil na chiah tak nangmah lawng na kal ko lai ti si lo ti mi nan in chawn la si ko la ti si lo a dongnak zeitin thla na phanh ne kai hi kai hne le ka phan tiah ti ti si le cucaah cu zumtu nun hi i hnek nun si cu hallelujah i hnek ve a hau ti kha chun chan ah chim ka duh mi si kan in hi hram hram mi nan dihlak cungah kan lawm tuk ti kha kan chim ka duh mi si le tuzing hi chim ka duh mi cu Korin cakuat pakhatnak kan tlangtar he ka van cawh ṭhan lai i cucu a van chim ka duhmi si. Korin cakuat pakhatnak a ngan pakua dal kua cang 20 le cang sarih kha. Zuamnak hmun ah rak i zuam u tiah midang kha sawm lengmang ṭung in a sawmtu keimah kha hlawtmi si sual lai ti phang in ka pum cu ka hrem i fek tein ka uk. Bawipa nih Pathian thluachuahnak kan kan pek ko seh. Zuamnak ah mi kha i zuam u tiah ti i keimah tu kha disqualify, I make me disqualify. Kua disqualify ka sual ka qualify lo sual ti kha ka phang. Cucu zumtu nun hi zuamnak ni fatin te ai zuammi kan si. Cucaah cun a qualify bak ding laksawng ah qualify ding kha ai zuam dingmi kan si. Cun athlete sport ah cun pum i hrem kha hau. Ni ni caan ah hin kan theihmi si UFC te hna i zei ruang ah champion mak ti an pum an i hrem caah si. An i hnek chom temtuarnak khan in caah zuamnak a kal ding an si caah an i zuam caah khan teinak an hmuhmi si. Cucaah cun zumtu nun zong hi i hrem i temtuarnak nun kha neih a hau. Hallelujah. Cucaah cun ni caan ah hin kan tlangtar bantukin hmai ah kal u sih. Hmai kan kalnak ding ah cun zeithla si lai kan i hrem kha a hau. Hmai kan kal kho lai maw ti cun cucaah kanmah khan i hnik deuh nun kha neih a hau i temtuarmi kha. Mino pawl nan hlasakmi zong a ṭha tuk nan a ṭha deuhmi ti kha saduhthah piaknak kan in nei cio hna. Kan thawng chim zong ah saduhthah piaknak kan nei cio lai. A dang zong kha saduhthahnak kan in nei cio hna. Khrihfabu zong hi zeitindah kal seh ti saduhthahnak tampi kan nei cio. Mino ka van in saduhthah piak hna cu zeithla si ka van chim hmanh lai. A ṭha lo ka ti lo aw. Catlap nan van zoh lengmang mi kha ka siarem ti lo. By heart bak in van sau. Ka lei te zong khiah zoh lo bantuk nan va um ah kha dai ning deuh cu. Ka lei hna sa ve lo ah khan projector nan va thu ah khan zoh lo bantuk ai ning deuh cu. Cu cun TV i broadcast a tuah tuan pawl khi announcer pawl le ve lo a tuan mi pawl khi an zoh ma an zoh ko cu an TV zoh cun zoh lo mi an lo. Nan video tal an zoh lo mi lo. Ti kha kan van in duh piak ngai tawn hna cu. A si ta deuh cu. Ma cu cu khi kan van ṭial cun khi kan a lang ti lo cu. Ma cu cu si. Cu cu cun hmai ah kal timi kha ni ni caan a biapi tuk i hmailei ah kan kalnak ding ah cun kan kal ciami ah khan rep ding tampi mi kha zeitindah kar kan hlan lai ti kha a hau taktak mi si. Kan kar hlan dan ning kha hmailei kal khawhnak ding caah cun chungkhar cio zong i remh kan hau. Kan fale cawnpiak ning zong i remh kan hau. Kan fale chawnhbiak ning zong i remh kan hau. Midang he chawnhbiak ning zong i remh a hau. Kan kan duh paoh kan chimmi zong i remh a hau cu. Hmailei kal timi cu i remh a si. Hallelujah. Cucaah cun ni caan ah hin praise worship zong hi mu nan theih ciami si ko i kan duh piaknak hna si duhsaknak si. Laksawng an phuami ka ka uar ngaimi cu laksawng si ko na khi ai ka an bia mu. Saduhthah el a chia kan ti ti si na. Saduhthah cu thah khawh dih si ti si. Saduhthah cu el phung si lo ti si saduhthah cu. Saduhthah cu el phung si lo saduhthah na tampi saduh hmailei hi vision tampi khi chunmang manh khawh cio si ti si. Cucu a ṭhatnak ding ah khan el khi si. A ṭhatnak ding caah khan saduhthah khi si. Cucaah cu kan praise worship zong ah hin van si kho ti kan duh piak hna um. Cucu zeitluk ti si ahcun zeitluk si ah tuchan ahcun mu kan hlasak a hlan ah hin te bantuk in khi active tak tak le feeling ka tak na hlan rak sak um lo cu. Keimah nih ka hmuh dan ning ahcun Mizoram in Lalruat Mawi kan timi kha Christmas thla te pawl hna leng kom hna sa cio mam in Pathian a hman tuk Mizoram mipi nih an don i a pa an i pa hna mah hmuh lo kha. Ma cu tluk khin an um lio ah khan a mitthli he a nunnak dihlak a sak caah amah hna Pathian a hmanmi um lo tiah ka ruah ve. Tutiang hla sami hin ka feeling bak a rak ngei lio hin amah nak Pathian a hmanmi um lo ti bak hin tutiang ka khan sa ko. A hman taktak a sak cin ka rak sak ko cu. A ruang cu zei a nunnak bak in a sak caah a si. Kan khuapa nih va kal hmuh a duh tuk ve le a kut a va tlaih le a kut ai ṭawl lo ti. Rumoi kut tlaih a lo sual ti phang. Ma cu tluk cun a sunglawi chim dum cu. A ruang cu zei Pathian a hman caah a si. Cu Pathian a hmannak cu zei ti si ahcun amah nih ai pek caah khan si. An nunnak dihlak a sak caah a si. Cucaah kan prayer worship zong hi nincan hin mitthli tla bak Pathian duhnak kan hruai hmanh u. Minung nun tam tuk na kan kah lai. Hallelujah. Bawipa nih a ra lai mi cun ruahchannak kan nei in hmang ko hna seh. Pathian duhnak taktak in in can hla sami an tam tuk cio cu atu cun singkar nan theih cio i. Asinain an ti dan cio khan an ti ve sawn nain mi lung a kap hlei lo. Mi nun a la hlei lo. A ti dan bantuk an ti ve sawsawh cu minung kha a la hlei lo. Sihmanhsehlaw anmah nih duhnak taktak in an sak i Pathian peknak taktak le an hla feeling an sak si ahcun mi lungthin bak a kah. Cucu nih cun kanmah mit hmuh cio si cu. Kanmah mit hmuh cio bak si. Cucaah cun nih cun kan mino vialte hna mitthli kan bak kan hruai tawn lo. Nanmah nih kan kah lai. Ka chim hmanh lai ka chim lomi te. 2024 ah khan ni kum kum sa khan Fort Wayne ah khan Burmese conference kan kal lai. Ka hmangaih mi te um ka ti lai maw si. Karen nu te kha praise worship a kan hruai ciammam le aa mui ai dawh lo cu. Sinain ai biatak tuk le kan nun bak hin a caham cu. Ma cu cu si ti si ahcun a nunnak kha si. Ka uar kho tuk a va kan hruai mi kha. A kong hi va hlat ka duh nain upa nupi hna ka nei cang tuk pastor hmang cang tuk ka uar khawh nih a ruang cu si si an nun kha a ka ka mah cucu ka chim duhmi cu si ti si cun kanmah cio zong si kan mino vialte zong nunnak dihlak pum bang in Pathian thangṭhatnak hla kan sak si ahcun mi nun a kap in mi lungthin ah rian a ṭuan ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun ni caan ah hmailei kar kan hlannak ding ah cun hika hmun ah kan van ti khawh lo deuhmi kha hmai fonh hram i tim ko hna usih. Hallelujah. Cucu ni ni caan ah hin Khrihfabu a ra lai mi hmaikar kan hlannak ding ah hin Khrihfabu hna hi missionary kan ṭuan kan tim ramui ah hin zum lo tu hna zumtu van cang tuan hna zeitluk kan i lawm lai mu. Paul nih a phuntu le a zuntu phun kan i lawm ṭi lai timi kha si cu. Kan dihlak in ai lawm te ding khi si. Cucu hmailei kar kan hlan nak ding ah hin cang rih lomi vialte kha ningcang ah canter tim ko hna usih ti kha chim duhmi a si. Cucu hika hmun ah hin Pathian an hnatlak ahcun ti kha kan ṭhen nih zan ah a chim pah i Pathian an hnatlaknak kha zeitindah kan tuah lai ti kha biapi taktakmi si. Pathian an hnatlaknak dingah cun kanmah duhnak zoh loin Pathian duhnak zoh dingmi kan si. Hallelujah. Kan tuahmi kip ah hin nangmah cu kanmah cu Bawipa hnatlak si hnga maw ti kha zoh ah. Bawipa hnatlak si hnga maw ti kha zoh ah. Vawlei ah hin minung hi cu kan i hleng dih kho. Minung cu hlen dih kho si. Minung hi cu. A ṭha lomi te zong kha a ṭha bantuk tein umter khawh cio ti si. Sinain Pathian cu kan deh kho hrimhrim. Pathian hi cu kan hleng kho hrimhrim cio lomi si. Cucaah cun nangmah na nunnak cio zongah khan nifatin ten tuan Pathian an hnatlak maw ti kha biapi tukmi si. Pathian hnatlak ning a si hnga maw? Pathian hnatlak lo ning a si sual hnga maw ti kha Pathian nih hmai kha zoh biapi tukmi si. Cucaah cun nihin caan ah hin 2026 ah hin cun Pathian hnatlaknak kha nihin caan biapi taktak i kanmah duhning kha kan kal sual si ahcun Pathian kan duhning kha duh lomi tampi ko. Nangmah duhning lawng bia na chim ahcun Pathian hna tla lo ko men. Sinain Bawipa hnatlak si hnga maw ti kha a hau. Mi kha zeiti paoh in na va ti hna khan cun mi a lung a fak. Pathian hnatlaknak si hnga maw ti kha ruah hau cu. Mah kha na ruah a si ah khan cun nan run zong nai control kho ve. Ka cu Pathian hnatlaknak ti kha biapi taktak mi si lai. Cucaah cun hmailei ah kar kan ram hlang seh ti si ahcun kanmah takpum zong kha i ṭem ve a hau i Paul nih a chimmi hi a caan ahcun keimah nun ah hin kai pah i ka ting hrimhrim. Paul nih cun mi vialte kha forh forh hna i hmai ah kal zuamnak ah zuam u te hmun tiah ti i kanmah kha ka sun sual lai ti ka phang ti. Nihin ni caan ah mu kan dihlak hruaitu kan dihlak challenge si cu. Kan dihlak si. Mi lawng kha pe pe u ti amah lo cu. Kan pek ti hrimhrim hau. Pathian na pek tikah zeidah cang? Number one, Pathian na ṭih si cu. Pakhatnak Pathian na ṭih si. A pahnihnak ah Khrihfabu na dawt si cu. Na pek lo tikah teh zei cang ne ti si ahcun pakhatnak cun pakhatnak na pek si si ahcun Pathian sin na pek cu Pathian na ṭih si. A ruang cu zei Bible caah pe law pek na si ve lai. Bawipa na ti caah na fiang i na hmuhmi na ṭuanmi vialte kha keimah thawng si lo ee Bawipa nih damnak a ka pek caah a si ti kha na hngalh fian caah a si. Cuti sin na pek ne lo ahcun teh ti ka do um cu. Na pek ne lo ahcun Pathian na ṭih lo. Na ṭih lo ti kha si ko. A pahnihnak ahcun na pek ahcun Khrihfabu na dawt. A ruang cu zei Khrihfabu hi kan chambau la ti kha na fiang. Na pek ne lo ahcun teh na daw lo ti ca ṭha lo nain na dawtnak a tling lo. Si ko lo maw? Na dawtnak a tling lo. A ruang cu zei? Kan bek lo cu Khrihfabu cu bil vialte kan theih cu te. Kal kho lo cun theih ko cu. Si ko lo maw? Na dawtnak a tling lo tinak si. Cucaah cun kan nau kan fa nau tete hna nih fel tein nan pek tikah kan nun keimah kai check ve. A ca cu kan ing caan tampi. E kan cawnpiakmi ah kan hruaimi hna hmanh nih fel te an pek ah maw? Ti kha kan nun kei kan hmu ve ngai. Nan theih hi Pathian sin tete ka khang han lai. District ah hin hman tein caan kan pek i ka pe lo ko la ti pek lo khawh si. Thlakhat thlahnih he cu lak khawh ve si. Nain ziam he ka ti ka pe lai lo ka ti ka van i chang tawn ka pek ṭhan. Ka lung a ka pek ding si ka ti. Kum khat cu kan pek kan tuak i ka pek mi kha zong no. Mah cucu Khrihfabu a kan pemi nan theih ko cu. Laksawng kan ṭhen mi tete. Ayo, Pathian sin ka lawm tuk. Hi vialte hi maw mipi sin in laksawng ka rak hmu ka ti kan nun ka lawm ṭhan cu. Bawipa min thang si ko seh. Pathian a ṭha tuk. Ne ni chan han thluachuah hi na rel khawh cio kan rel khawh cio. Kan Khrihfabu nizan tini ah khan thawhlawm kan thawhmi kha ka chim rih hmanh. Thonghnih 26 ah cun saduhthahnak dawh si aw. Hohmanh i ti mual phawh um lo cu. I nek phung zong si lo le mu chungkhar kan si cu aw. I nek phung zong si lo, i dirham phung zong si lo cu. Ṭhangcho kar hlang si ti kha kan duhmi si. Hmailei ah Pathian duhning kar hlang deuh si ti kha kan duhmi si. Kan pekmi $1 bill kha ka va thleng le tampi 400 hrawng ka va thleng. Fang nga ca lawng ka chiah le Khrihfabu nih thlen an duh cu fang nga lawng kan thlenter cang. Ka lungthin ka lung. Thawhlawm ah hin ngakchia lawng nih fang khat ca thawh cang hna seh. Thong nih 26 ti khi ka saduhthah a si. Upa pi nih kan va chia chia hlah ka ti si lo cu aw khap si lo cu. Sihmanhsehlaw nan chia hmanh ah fang khat ca nak cu lang lo deuh hmanh chia a hau. Ha, Pathian cu kan hleng kho hlei lo le maw minung hmai ah chim duhmi cu kan sinak cio ka si. Kar hlang deuh si ti kha ka duhnak si. Fang khat kan pekmi fang kan pekmi fang nga deuh kha pe kho hna usih. Hallelujah. Cucu Bawipa nih a kan duh piakmi kha si ti kha chim ka duhmi si. A hlan ah tuanbia pakhat chim hmanh ngai. Khua pakhat ah ka rak chim cang rua ka ti. Khua pakhat ah khin cawhmuh a sunglawi tukmi si in caw an zuat cio hna i cu a ṭha pa nih khan khua bawi nih khan khuami hi zeitluk in dah an fel ti kha hneksak a duh hna caah kan cawhnu kha langkhat cio khur ah khan zingka ah nan rak toih cio lai i thaizing ah kan din ṭi te hna lai hmunkhat te ah tiah ti hna ti si. Mah cu ahcun an vei tuak cio i an ruahmi cio cu thluak kha an nei cio i kha minung thluak tuakmi kha Bawipa hna ta lo ti ka chim ka duhmi si cu Pathian ṭihnak ai tel lo ahcun an va ruat cio i dongkhat hna nih kan pa an nu he an vei cang va kal ko ti lawng kha va bung ko aho hmanh an la lo cu a dang nih cawn phu vialte an pumh ko cu nangmah ti hrai khat pumhmi cu ai hngal la lo ti a vat an nu nih ruahnak chek an pa a hna ta ve ah kan nu cu cu a hman la kanmah i cu va ti cu ti sawsawh kan va put zong ah a poi lo cu tiah a ti ti si mah kha bantuk ruahnak kha an inn pa nih kan rak nei ve hoi kan pa silole an pa nih khan kan nu cun ka va ti ko la ti lo ka pum ko la ka pum lo hi cu zoh chia ve le va kal lo cu ka vai tho lo zan an si ko le aw man an thei lem lo ti kan nih hrai khat le thawl khat kan va bung mi cu cawn huk tampi khuami ti lang an bung ko lai le ai hngal lai lo tiah an va ti ve mah kha ruahnak kha bak a pawngkam in an rak ngei ve ṭhan. An dihlak tein anmah ngiatnak lawng te an rak ti. Zumhtlak tak kha Pathian kha an zoh lo tikah an va bung i thaizing cu khua an ei. An khua bawipa nih kha khuapi rak chuak ne u. Cawhmuk kan bungmi kha man ka te kan ding hna lai ti. A nawi te zong a nawi sul. Ti lawng te an rak bung. Chim duhmi cu keimah nih hi ka tuah lo ahcun ti lungput khan nei. Keimah te nih ka va ti zong zei hi poi ti lungput an nei caah a tak a bungmi pakhat hmanh an um lo ti si. Chun caan ah hin nangmah keimah zong nihin ni caan ah hin Bawipa nih an herh i Khrihfabu nih kan herh dih ti hi ni caan ah chim ka duhmi si. Cucaah cun ni caan ah minung hmai zoh ahcun minung cu zeiti paoh khin vei lo ngai khawh khi si. Sihmanhsehlaw Pathian hnatlaknak kha zoh hna usih. Hallelujah. Bawipa hnatlaknak kha zoh ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. A caan ahcun mu minung tampi zia hi zeithil si ti si ahcun ka chim tawn. Khua lei ah khua bawi kan ṭuan si lo Khrihfabu ah hruaitu kan ṭuan lo kan mipi vialte hi nawl ngaihter kan duh hna. Minung kan lungput si. Asinain Kawl nih cun zeitin thlan phung an thluk ti si ahcun ka pe kong phit ma saya kong phit mi ka pe kha siangngakchia ṭha na si lawng sia ṭha na si la ti si. Sinain kan nih cu sia kan ṭuan le cangka in kan siangngakchia vialte ṭha ding na si ti lungput kan kanmah vial kha siangngakchia kan si lo kan ṭha maw ti kha hau cu. Kan fale vial kha kan nih cu ṭha ding hna seh ti kan duh i kan nih teh nu le pa si cang ka keimah nawl ti kha si lo cu. Atu nai kan chiami pa nih a chimmi kha Abraham nih Pathian a ṭih caah a fapa zong nih a nawl a ngaih ve. Cucaah cu mu peknak kan timi zong hi ngai ti si ahcun nu le pa nan fel lo ahcun nan fale fel bal lai lo. Ka hmuh tuk ka cu. Fel bal lai lo. Fel nak ding caah cun nu le pa kha fel bak a hau. Hallelujah. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Fak deuh ka chim le bang ahcun mu upa pawl i kuai hlah u. Kanmah cio zong kan si kan dihlak ti ka chim si. Mi pek cia mi lawng ah tawlrel phung zong si lo. Kan pek ve bak lai cu. Pasal ka ta ṭem na ti bantuk in minung cu soi awk lo kan tuah lai. Ma cu phung si cu. Uico nih ka lei a sau tuk i biachim ka thiam lo timi khi zei si? San a tlaih lo an hmuh caah a chim ngam lo. Cucaah cun ni caan ah Pathian nih hin ni caan ah nangmah le keimah zong hi ṭuan khawhnak a kan pek si ahcun kan tuah ve hau cu te. Damnak a kan pek caah ti kha nin caan ah chim ka duhmi si. Paul nih cun a timi cu zei si ti si ahcun Korin cakuat ngan kuat khat ngan pahra mi sam Paul nih ka tuah ning te khan tuah ve ka tuah mi kip ah midang lawmhter kha ka zuam tawn. Tuah ning ve tein ka tuah ning hin tuah tuah u law bialo kan si kho men. Na tuah ning khan tuah tuah u selaw kan biakinn bil kan pe kho lo kho men cio cu zohchun kan tlak cio. Cucaah cu kan dihlak hin ni caan hei zuamnak chungah kar hlangmi kan si i kan thil ai zuam dingmi kan si. Midang lo kha i zuam u ti u a ngah lo. Minung kan tuahsernak hi ka chim tawn a ngah bak lomi cu minung kan nunning cio khi kan i ngia hna lo natein kan lungthin ah record kan tuah dih cio. Cucaah cu khua ah kan pakhat ah hin tahchunhnak ah tlangval le nungak kan chim si ahcun nungak tlangval nan um i zeiruang dah mah mah nubu le bu kha i nei ko ca ti an hei ti tawn hna natein nu nih ti nan um sawn tlangval kha ahodah a fel fel lo ti kha nan ngiat hna. Tlangval nih khan nu thla si ti kha nan ngiat hna. Nan mizia kha nan i theih tik hna nan i duh hna lo cu. A ruang cu zei si cun kan lungthin an record kan tuk minung. Cache a mizia kha kan i kom lo nain kan um ti tikah cun cucu city kha tlawmpal kha kan lungthin a va ruahmi kho mi. Nanmah zong nan i ruatmi kha um cio kho cu. Cucaah cun ni caan ah hin kan nunnak cio hi Paul nih cun ka nunning ka cawk tiah a ti tikah aho hmanh cawn awk cu kan tlak lo men lai nain kan dihlak in i cawng hna su ṭhatnak kha i cawng hna su ti ka sawm kan tuah hna. Hallelujah. Thong ni kul cun ṭhatnak kan i cawng tuah cawng tuah hna su ṭhatnak a thangmi khan cawng tuah hna su. Bianem chim thiam lo bianem chim kha cawn a hau. Pathian thangṭhatnak ah aa biatak thiam lo mi biatak nun kha cawn kan hau. Kan lungthin dihlak ah buk in bung kan hau caw. Cucaah cun ni cang kan dihlak tein kan lungthin kha Bawipa hmai ah kan Bawipa hna cun hmai ka kar kan hlang kan kal kho lai kan ti tikah zei cu thla si ti kha kan ruah lengmang nifatin tein kan ṭuannak kan umkalnak khan kan ruah a haumi a si. Pathian hnatlaknak timi cu kanmah duhnak kha kaltak in Bawipa mithmai zoh kha a haumi a si. Cucaah cun ni chan an lamkaltu vialte hna nifatin te an nunnak ah hin vawlei sining an zoh lo. Zeiruangah dah hluah ah tiang le nunnak thap tiang kar an hlat ti si ahcun an hmai a rak kal ciami an Bawipa nunnak kha an hmuh caah an nunnak dihlak an zumh caah vawlei ah taksa in temtuar kha poi an ti ti lo. A ruang cu zei an hmuhmi um caah a si. Cucaah cun nangmah le keimah nunnak zong neng ni can ah hin hmailei kar kan hlatnak ding ah hin Bawipa nih kan duhpiak. Cu kan lungthin lawng kan kal si ahcun Pathian an hna tlak lo kho men. Pathian an hnatlaknak ding caah cun nangmah le keimah nih tuahsernak a herh ve. Cawlcangh a hau i hmailei ah hin kar hlan ve a hau ti kha cun chan ah chim a duhmi si. Pathian hnatlaknak kan ti tikah kanmah ruahnak lawng hi kar kan hman cun Pathian an hna tla lo kho men. Kan duhnak lawng kar kan hman ahcun Pathian hna tla lo kho men. Cucaah zuamnak teinak hmun ah cun ka pum mi fek tein kai ṭem kai hrem ka uk tiah ti bantukin kan nunnak kha i ṭem ve a hau i kar kan hlan khawhnak ning ahcun ih deuh kan va huam tuk kum zongah hawi leng he va ton lian i pum caan zong ah thangṭhat kan va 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 sawsawh kan duh ko hmanh ah kan pum kha hrem deuh hna usih law biakinn thiang ah rak i timtuah hna usih. Mino pawl zong mu nin caan ah kan in lawm tuk hna natein ka chim ṭhan. Mino zan tal ah hin cun tam cem ding bak hi nan si. Nan caan kha nanmah le nanmah i ti ve tu i ṭem ve tu nanmah chungah khan kan caan ah cun ti kha i ṭem ve nan hau. Nu bu caan zong hin nu bu nan tam deuh ding khi si. Mu ti lo nu bu pakhat lawng hlah nu pa deuh le mino kan ma nu bu ta lo lo cu nu bu le pa bu ai cawhmi service ti mino caan si zong PYD caan si ko mi zong PYD nan um lo si ahcun nu pa le pa pa ai ai cawhmi service ti ha phun ding. Kan i hrem deuh hna kan pum kha. Ka lei a nuamhnak ah khan a nuam tuk ko lai i program zong nan nei men ko lai i sihmanhsehlaw nan service te kha Pathian nan thangṭhatnak kha eh kan nei le ti kha nan pum kha kan i hrem deuh ko tu ti kha sawm ka duh hna. Hmailei kar kan hlannak ding caah cun kanmah kha kan i hrem deuh a hau. Kan duhnak sawsawh lawng kha si ti loin Pathian duhnak le Pathian hnatlaknak kha nihin ni caan ah hin kan zoh deuh a hau. Cucaah cu nih cun kan dihlak in kan fale zong a forhmi hna, kan pawngkam mi zong thazaang a pemi hna kan si. Midang lawng kha fak tu si lo. Kanmah kha si ve tuah hna usih. Kanmah kha kan i hmu ve ta tuah hna usih law hmailei ah kar fak deuh kan hman khawhnak ding ah cun nihin caan ah Pathian hnatlaknak kha kawl tuah hna usih ti kha chim ka duhmi a si. Galatia paruk a hme pali ah cun kan rianṭuanmi cu kanmah cio nih a ṭhat a chiat a cuai thlai ning kan thiam awk a si. Kan rianṭuanmi cio kan thil ti ning kha ha na tuahmi a ṭha hi a ṭha lo hi ti kha mi nih a kan ti awk si lo kanmah tein a cuai thlai kan thiam awk a si. Cucaah cun tuah awk a tlakmi thil kan tuah tikah tuah awk aa tlakmi thil te kha Pathian caah kan tuah tikah midang a ṭha a ṭha lo ti hau loin kan lung aa lawm kho lai. Hallelujah. Cucaah tuah awk hnga te na tuah khan cun mithmai chia la lo cu. Sinain tuah awk hnga lo kan tuah tikah khan kan mithmai a chia. Kan mit kan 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 hawi hmai zong ah kan mithmai kha a man ti lo. A ruang cu zei tuah awk ding kan tuah lo i tuah lo ding kan tuah caah a si. Mino upa na si ko na tein mino caan hmanh ah khan na rat thiam lo i rian na ṭuan na ti ṭung lo na va um sawsawh si ahcun na hawile nan hngalh tik na rat ṭhan tik cu nan hmai tlang ti lo cu. Nai phung cang cu nangmah le nangmah kha. Cun Pathian nih kan pekmi pek hna ding vialte zong kha ni caan kan hal ko na kan pek lo tik ahcun mi kan hawi nak deuh hna nih an van pek deuh tik ahcun kan lungthin ah nuam huaha ti. Pathian bia hi brother te zong Pathian bia kan cawnpiak ding a si. Biaknak kong hna mi tampi pastor chim ning si lo Pathian bia chimi ko kan chim lai. Pathian bia si ca kan tuah cio cu. Kan tuah cio si Pathian. Pathian bia kha Pathian bia nih bak kan kal ahcun Khrihfabu dam ding si. Pathian bia si loin kanmah hna tlang kanmah duhnak lawng kan kan hlan i kan um si ahcun a dam hlei lai lo. Lukluk aa rawk. Ngakchia lentecelh tlakrawh ser bantuk khi si ko. Tlakrawh na zoh te khi an ser ahcun chikkhat te a koi kho cu. Sihmanhsehlaw Pathian bia ning bang Khrihfabu kan i cawnpiak kar kan hlan si ahcun Khrihfabu kar kan hlang kho. Kan kal kho lai cu. Hallelujah. Cucaah cun chan Pathian bia hi a biapi. Cucaah cun Pathian bia hna tling cu. Pathian bia hna tling. Israel mi hna kha siapai na rak kan chim a hmaan tukmi cu nu le va ihnak kong tiang hi a um. Nu hi ke lei ah ih dingmi pa hi or lei ah ih dingmi ti tiang khi a um ti si. Pathian bia ah cucu a rak. Cucaah cun ningcan ah hin mi pakhat nih an nunnak kha a va hliamkhuai sual si ahcun cucu nan liam lai ti tiang Israel mi kha te sai tiang in Bawipa nih a rak cawnpiak hna. Mi saṭhil nan va thah sual si si ahcun ti tiang kha a rak cawnpiak hna. Nungak pakhat kha a thiannak kha na va hloh sual si si ahcun amah na cawi ti tiang a um cu. A ruang cu ka chim duhmi cu Pathian bia a tling tuk ti kha chim ka duhmi a si. Cucaah Pathian bia ning te kar kan hlan thiam si ahcun Khrihfabu hi dam lonak ding a um lo i hnu i tawnnak ding um lo i sawnnak ding hi a um lo i kar hlan khawhnak ding hi a um ko. Pathian bia in kar kan hawng cio i nangmah kanmah zong kan chungkhar dihlak Khrihfabu dihlak in Pathian bia ning kar kan hlan khawh a si si ahcun Bawipa nih ni caan ah hin damnak a kan pek lai i kar kan hlang kho lai kan kal kho ko lai. Cucaah cun nihin caan hin zuamnak ah hin zumtu hna kar hlangmi kan si. Zuamnak ah laksawng la ding in teinak hmu ding in ai zuam cuahmah mi kan si. Cu chungah cun nangmah keimah zong kan i hrem deuh i kan i ṭemṭawn deuh kha a hau i cucun zalong tuk kan um i midang nih nazi panga an tuah lio caan ah exercise hna an va tuah i gym hna an va tuah lio caan ah kan ih sawsawh ko ahcun teinak kan hmu lai lo ti ka fiang bak mi si. Cun midang bu nih ni caan ah ni thla tampi caan saupi an cam lio caan cam lo huaha in kar kan hlan sawh si kan hmu lai lo a fiang mi si. Kan hmuhnak ding ah cun teinak kan hmuh khawhnak ding cu teinak ai tel khomi kan si ding ahcun kan i hrem deuh cio kha a haumi si. Kan pum kha kan uk deuh i cun Bawipa hnatlaknak kha kan zoh deuh awk a si ko ti kha tuchun caan ah Pathian bia sawm kan duh hna si. Cucaah cun kar hlang tuah hna usih law Bawipa hnatlaknak kha zoh tuah hna usih law hmailei kar kan hlannak ding hin kan tuahsermi ah hin minung hna hmanh kan tlak lo cu Bawipa hna tla lai lo cu. Minung hna hmanh tla lomi cu Pathian hna tla lai lo ti fiang mi si. Na tuahmi kha minung ah hna tlami poah Pathian hna tla ne ti a si lem lo si cu. Asinain a tam deuh cu minung hna hmanh a tlak lo si si ahcun nangmah na pekmi zong ah khan nangmah hna hmanh a tlak lo si cu Pathian ai lawm lai lo, hna tla lai lo ti fiang a si. Cucaah cun ni chan ah hin Pathian a hna tlak ahcun kan timi ah khan Pathian lungthin zoh a hau i Bawipa bia kha zoh a hau i Pathian thinlung kha hngalh a hau i kanmah thinlung kha hnu ah chit in kaltak in Pathian thinlung kha zoh hmasat a hau. Pathian thinlung kan zoh si ahcun Pathian nih a khan dih kho cu te. Zumhnak kong kan chim lengmang nan kan i fiang kho lo cu. Abraham cu pei a fapa cu a sian lomi cu Pathian a pek ko a pek ngam cu. A pek cah cun pei Abraham na tefa cu thetse za thluachuah kan pek lai tinak kha si cu. Zumhnak kan pa sinak cu. Bible ca kan chim ko kanmah hmanh kan zum kho tawn lo. A caan ahcun mu kan lung a dongh kan zawt a fah i kan chanbau taktak ahcun zumhnak a har. Ziah hi zumh ngamnak hi ti kha tinak ding si. Sinain Pathian bia taktak ahcun a zum ngammi hna ta a si. Hallelujah. Bible cu bia kan zoh si ahcun a zum ngammi hna ta a si cu. Kan dam lonak vialte zong hi ka ka ruah bak mi si. Kan dam lo zawtnak vialte hi sibawi te khi kan lung dongh caan ah kan fu. Ka dong le ka ti tawn hna. Ka ka paw rak fak lengmang ka vai piah. Ka piah le chong ka zum lo a ka timi kha i piah kun hna na zum ṭung hna lo fah tuk ahcun zum lo piah lo awk cu ṭha lo si. Nain ka lungthin taktak ah ni ni tiang um cu sibawi ah damnak um hrim lo. Pathian bak ah damnak um ti khi ka zumh peng mi si. Cu dam lonak vialte khan kanmah nangmah keimah kan der tuk caah khan kan pum chung kha Satan nih control a duh caah khan Satan nih hnahnawhnak pek a kan duh caah amah zumtu nak lei zumhnak lei ah kar kan hlan khawh lonak ding caah control a kan timh i a kan tuai tang tawn lengmang mi si. Cu vialte cu nangmah keimah nih tei a hau. Hallelujah. Kan tei khawh bak si ahcun cu Satan rianṭuannak vialte cu kan tei khawh si ahcun damnak Pathian a har lo. Damnak a har lomi si Pathian. Kan pum cang an pe sermi si cu. Cucaah cun amah sin zumhnak taktak in kar kan hlan si ahcun kan tei khawhmi si. Mi tampi hi midang hna thlacam piak hna le midang kan herh lengmang mi hi kanmah zumhnak a ter caah a si. Kan zumhnak a ṭhawn taktak ko si si ahcun Pathian nih a kan damter khawh. Pathian sunparnak ca kan pum zong a hman khawhmi si. Pathian nih tuah khawh lomi a nei taktak lo cu te nangmah le keimah kan rian cu zumh ngamnak kha si. Zumh ngamnak kar kan hlan taktak ahcun Pathian nih a tuah ko lai. Pathian sinah nih caan zumh ngamnak pe hmanh Pathian nih na caah khan a khan ko. Pathian a har lo ti kha tuchun caan ah chim ka duhmi si. Cucaah cun kan nunnak hi nangmah le keimah zong nihin caan ah zuamnak ah kar a hlang kan si. Midang lawng zuam u timi kha a ngah lo. Nangmah le keimah hrimhrim hi tuchun ah ai zuammi kan si awk a herh i zumhnak ah kar a hlangmi kan si bantukin kan i zuam cuahmah hi kan dihlak ai zuammi kan si. Cu kan i zuamnak cu a tlu sualmi le a chambaumi kha kan i bawm hna lai. Nangmah na dawh ceu tuk kha san na tlai lo kha ti kha si loin kan i bawm ṭhan hna lai. Kan dihlak kan ai zuammi kan si. Kan i zuam cio hna lai cu teh. Kan i zuam cio hna. Midang lawng forh i i zuam u ti i keimah ka sung lai ka phang tuk ti bantukin kan dihlak in kan phan awk a si. A sungmi si hna usih. Ai zuammi hmailei ah kar a hlangmi, teinak a hmumi, Bawipa tlatlang a kawlmi si ko hna usih ti kha chun caan ah Pathian nih sawm kan duh hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih ṭhiping chuanak kan pek piak ko seh.